Mae Dewi Draenog a Beca Broga wrth eu bodd yn chwarae yn ei gardd llawn llysiau, ffrwythau a blodau. Ond wedi'r holl waith plannu, mae yna dipyn o ofalu ar yr ardd. A'r dasg gyntaf ydy chwynnu. Planhigyn gwyllt yw chwyn sydd yn y lle anghywir yn yr ardd. Ac mae chwyn yn gallu lledu o amgylch yr ardd yn sydyn iawn a chystadlu yn erbyn planhigion am fwyd a maith. Mae angen codi'r chwyn o'r gwlau. Dere i chwynnu'r ardd. Yn gyntaf, bydd angen trywel neu fforch i godi'r chwyn. Gwnewch yn siŵr eich bod yn gwybod pa blanhigion rydych yn chwynnu o'r ardd. Cydiwch mewn trywel neu fforch a'i wthio i'r ddaear o amgylch y chwyn. Codwch y planhigyn, y gwreiddyn a'r dail i gyd. Mae Dewi Draenog yn gadael i chwyn dyfu wrth ymylon yr ardd ac mae Beca Broga wrth ei bodd yn neidio rhwng y chwyn, achos mae'r chwyn yn gatref pwysig i bob math o greaduried. Felly cofiwch, nid yw pob chwyn yn ddrwg yn yr ardd. Er enghraifft, mae dant y llew yn chwyn gyda blodyn melyn prydferth sydd yn llesol iawn i fywyd gwyllt, yn enwedig gwen gwenynnen. Cofiwch, mae chwyn yn gartref ac yn fwyd pwysig i fywyd gwyllt. Wedi'r cyfan, mae'r ardd yn gartref i bob math o greaduriaid byw. Un peth arall, mae planhigion yn defnyddio bwyd o'r tir i dyfu, ac felly mae angen bwydo'r pridd bob blwyddyn i sicrhau bod digon o fwyd i holl blanhigion yr ardd. Mae Dewi Draenog yn gosod haenen o gompost ar wyneb y pridd i fwydo'r planhigion. Cofiwch, bydd malu mwydyn yn eich helpu i fwydo'r tir hefyd wrth gymysgu'r compost yn ddwfn i'r pridd. Fel pobl, mae angen gofal ar blanhigion i dyfu'n iach a chryf.